wave at me now, now I'm on live video, you are waving at me. Na so una be. Abeg, carry your eye go there. Thing no dey even dey show well. Una dey see? Una dey see plane? Una dey see with una eyes, Nigeria people. Una go dey insult people for social media. Na only that one na just good, that one. My Nigerians, Nigerians, eh? Oh God, I never see person wey bad reach una for my life. Since wey I dey waka, Nigerians, eh? Make una see Mali, make una see Mali don carry plane go Libya, go carry their people from Libya. Oh, make una see Mali. Oh, make una see Malian leaders. Oh, they organize, they carry plane, big plane, aeroplane. They just go pack their people for Libya. Wey my Nigeria people, all of them dey YouTube dey curse Mary Etoz. All the Nigeria people dem dey YouTube dey curse Mary Etoz, say Mary Etoz is a disgrace to Edo, so to Nigeria. Oh, una see aeroplane, see big aeroplane wey dem go take carry their people for Libya. Mali people, Malians. Make una see them. Oh, Muslim people. That make people say, talk say Muslim, they good though. Oh, see Muslim people, they go carry their people for Libya. We dey here. We dey, dey insult people for YouTube. Oh, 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 make una see them. Oh, oh, see them, see them. Be like people wey dem go war. See them, they go carry them, they go rescue them. Wey Nigeria people, all of them don pack come here now. They wan come look, listen to me. After they still pack go YouTube, go dey insult me. Make una see them, see, make una see wetin Libya, Mali people do with their people. Dem carry aeroplane, big aeroplane, they go carry their people for Libya. Nigeria leaders, oh my God, what a disgrace. I talk am na. I talk am before I comot for that country. I know say that country no good. I know say that country no good. I no fit stay for Nigeria right from when I was a child. Na leave all this Africa country now, dey waka dey go. I go there, I no dey see person. They say armed robber go keep person for house. Oh, this. So now see this Nigeria people. Now see they go Libya, Mali, Cotonou, see go dey kill them for there. Eh? No, everybody dey cry, "Nigeria, oh, dem dey kill them, oh, dem dey kill them, oh." Make una go Nigeria. Nigeria is worse than Libya now. The way Nigerians are killing Nigerians in Nigeria, hey, whoa, blood is flowing in Nigeria. We will need rescue like this to come and carry everybody from Nigeria and carry to Mali. Oh. Me, I still laugh. Nigerians, we need rescue for Nigeria there. Nigeria there, we are in bondage. Hell, hell. Nigeria, ha. Me, I dey cry out, make dem come carry aeroplane, make dem take carry all the Nigeria people wey dey for Nigeria. The ones wey dey suffer, make dem come rescue them, go Mali. See as I dey jealous them. Dem just carry aeroplane, big aeroplane, dem just go Libya, dem just go carry their people. Make una see their people na shameless Nigeria people. Na to go YouTube, go dey insult Mary Edos. Na that one una like, to dey gossip, to dey say, "Mary Edos curse Stainless. Stainless, Mary Edos curse you. Go curse am. Stainless, Eranomigho, Dion Osagie curse you. Go curse am." You people are shameless goat, Nigerian people. Shameless people na una be. After una go dey pray for church, una go dey die, una go dey fall inside church. See Muslim people, see them, they carry big aeroplane, big aeroplane, big one. They just see na, una see with una eye. Gossipers, bad people, Nigeria people, bad people. That is what you people are. We even need rescue in Nigeria. We need rescue. People are dying in Nigeria. People, if you go Mali now, people, you know, people now they no get money. Oh, Nigeria get money pass them. Oh. They say they eat, they live fine. But go Nigeria. Go Nigeria, go see suffer. One person go just dey eat, you go just feel belle full, dey see your Nigerian person dey die for hunger. So tey dem come carry gun go thief before una come say, "Hey, dem don go thief o. Hey, dem don go thief o." Person wey hungry wan kill, why you no go thief? Make thunder fire Nigeria leaders. Dem don dey talk, dem don dey say dem no go say dem dey talk now. Dem dey interview dem. Dem dey, since una no dey hear French, some of una. Bonne arrivée. Merci. Est-ce que vous pouvez vous présenter ? C'est comme Djabi, Djabi Mohamed. Djabi Mohamed, d'accord. Na this one I like to come dey watch live video. Passez votre, Bad people. Est-ce que vous avez payé quelque chose pour arriver ? Una no go fit help. As our Nigerian leaders be, na so we too we still be, we bad. The same thing, Nigeria leader bad, we the citizen of Nigeria, we are also bad. Sincèrement. Una think say I come pet una? Make una come, make I come pet una. I go post am, maybe dem go carry am go YouTube, make dem dey watch am there. African leaders, make una see una life. See Mali, dem carry plane go carry all those people for Libya. Dem vex. Where African leaders? Mr. Obaseki is in Italy. What are you doing in Italy? What are you doing in Italy? Mary Edos is asking you, what are you doing in Italy? There is fire on the mountain. On the mountain. On the mountain, you are in Italy. Doing what in Italy? Carry aeroplane, go and bring those people out there first. You are in Italy. Eh? You are in Italy. Doing what in Italy? Eh? Na Italy bomb dey first. War dey Libya first. Dem dey kill our Benin people, our Nigerian people for there. Make una go select una people comot as Malians go do. No, no, una just get bad, oh, bad heart, bad heart. Nigeria, bad heart. Oh God. Oh, see Mali, oh. See Mali. See Mali, oh. Oh. Big aeroplane. Now dem go take carry all of them. Big aeroplane. Una go YouTube now, go dey curse me for there. Na that one dem dey see now. Mary Edos is a disgrace to Nigeria people. Una be idiot. Who come disgrace pass now? Eh? Ça va, tu vas bien ? Tu vas bien ? Tu as pu avoir des gens là-bas ? See as dem go carry their people. Make I show una where I like again. The time when dem dey come down, the time when dem dey come down for inside plane, me I dey show una, una dey jealous. E dey pain una, eh? Dem go dey vex now. Dem say all these social media people, say we dey worry them. Una be goat. And for this thing, for Facebook, I no see any Nigeria people wey protest. I no see any Nigeria people wey protest say Libya, people are in Libya dying, you know. Na only French people I dey see wey dey protest. All the Nigerian people, wetin una dey do, blood suckers, to dey kill one another, na una know. To dey kill una sef, Nigerians, na una know. So dey say na me rich pass. See all these people, Francophone, French people wey una dey talk say dem no good, dem better pass us, Nigerian people. Dem, we be Nigerians, we are blood suckers. We dey like to dey see blood. I no know why. I no know why Nigerian people dey like to dey see blood. Una dey like blood. Why? Eh? Whether e good o, whether e bad o, these people, dem no mind, dem no care. Dem still carry plane, dem go carry dem. First, first, dem run. But Mr. Obaseki is in Italy. What are you doing in Italy, Mr. Obaseki? That is what I don't understand. And Buhari is there. All these big, big politicians, big, big, useless, big, big people. The African leadership for yours in Nigeria, in Nigeria. You did not look for a plane to go and carry these people. No, no, you did not go. Una no go. Una no go. Only if una go, una go die, abi? Bad mind. Na make sometimes I go dey say make dem dey kidnap dem for Nigeria, make dem dey kill all these armed robbers, make dem dey kill all of them. Because sometimes I go say no be their fault. As we don shout reach for social media, we don talk, we never hear say Nigeria, Buhari, president, leaders, dem carry aeroplane go Libya, go rescue our people. Never. They can never do a thing like that. They can never do a thing like that. Eh? See, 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 see Malian leaders, see them. Oh, Allah. Hell. Allah. Oh, oh. See Malian leaders, oh, see them, oh, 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 oh. See their young, young people wey dem go carry. Wey Nigeria own. Wey Nigeria own. Eh? After dem say Nigeria is, na we get money pass. The money wey one person dey chop, blood money, bloody fools. Una wey una dey kill Nigeria people. Even the, see. Oh, make una see, oh, make una see dem dey come down for inside plane. Wow. Wow. Dem even give dem cloth to wear. Wow, what a country. Mali, up, up, Mali. Mali, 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 Mali. Nigeria, shit. Shit, Nigeria, shit. Una dey smell. Nigerian leaders, you are smelling in my nose. Blood, blood. Na blood una like. Blood suckers. Blood suckers, Nigerian leaders. Nigerian leaders, you are blood suckers. Ew. Ew. Kemo. Ew. Ew. Kemo. Ew. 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 See them, dem dey come down. Ew. Una dey see with una eyes. Ew. See them. Dem plenty, no be small. Dem go carry them. Na money dey talk. Na money dey talk. When there is money, you can do anything. Say dem no fit enter Libya o. Libya o, they will kidnap you. Say lie. You just go there, say you want to rescue your people. Finish. But una go fit do am. Una carry our money. Una take our money take dey feed una family. And una think say una no go die. Eh? All of us, we go die 6 feet. We go go there. Everybody dey go. Oh, dem dey even dey laugh. Dem dey welcome them. See aeroplane wey dey carry them. See as e big. Wetin Nigeria go do now? Dem just wait make I finish. When dem put am for YouTube, dem just have to go YouTube. You are a crazy woman. You are a stupid woman. Ehen. Na that one dem dey see dem. Ehen. To do better thing. Yes, who no go, no know, brother. I never go there, but I know say una suffer well well. See the boy dey talk. He say, eh? He say he no advise. Then they interview am, eh? Then they interview the boy, eh? They talk am for French, eh? He say he no advise any Libya, any Mali boy, any Malian youth at all, make dem travel go Libya because dem wan go Europe. He say make dem stay for Libya, for Mali there. He say no need. He say he go, he see. Hmm? Where Nigerians? Where is my Nigeria leaders? All of una, una dey do meet, dey drink coffee, dey shake una hand. What a shame. And you think you will not die? Eh? You too, you will die. Prince, good afternoon. Eh? You too, you will die. As those people, blood is flowing, as they are killing them. You know why? You know why Nigerian leaders will not go and rescue those people in Libya? Let me just tell you people the simple truth. Because in Nigeria, they are killing people there. The politicians, they are using our young children to do ritual for them to be there. So if people are dying in Libya, what is their business? Yes, I'm relaxing myself. My kids, they are doing this, yes. Eh? So, una see, una like, una go die for Libya o. Na una know. Nigerian leaders, dem no go carry aeroplane go. Because dem dey even dey kill una for Nigeria there, take dey do ritual. Take dey enter post. So, una sorry o. Nothing like that. Una so rest in peace, my brothers and sisters in Libya. That is all Mary Edos can say. Because don't expect Buhari to bring aeroplane. Because Buhari have killed so many people to enter that Buhari place. So una see, una blood no go do Buhari anything. So una no know. Na only rest in peace I go tell una. Una go meet God. Buhari go still die. Our African leaders, they cannot come. Our Nigerian leaders, they will not come to your rescue because they are killing us there in Nigeria. If you enter Nigeria, it's like you have entered a burial ground. What? Yes, I talk this thing sef. Graveyard, Nigeria. If you just come down from Murtala Mohammed, it's like you enter graveyard. So there is no Nigeria. Libya is not better than Nigeria. You understand me? Libya is not better than, Nigeria is not better than Libya. I mean to say. Lai Lai, Favor, good afternoon. Nigeria is worse, it's even worse than Nigeria. Because they are killing our people in Libya. They are killing us in Nigeria. Blood is flowing every day. Innocent children are being kidnapped for rituals every day in Nigeria. What are we not talking? At the age of 17, na start to dey run comot for Nigeria. Na Cotonou I stay well well. I no dey see say dem use person do ritual o. I still stay for Mali, I still stay for Burkina Faso. I no see all those things. I no see all those things for Mali, for Cotonou, for Togo. I don pass all those places. No, everywhere just free. But say Nigeria there, before you go waka, you go see person wey dey throw away, dem don cut the breast. So, my brothers and sisters in Libya, may your soul rest in peace, the one that is dead already, because don't expect the Nigerian leaders to bring aeroplane like the Malians have done. They will not do that because it's the same blood, human blood that they used to be there. You understand me? So it's not your blood that will give them anything. Your blood will not do anything to them. They will just be looking and be laughing because they have been killing in Nigeria there. They will not come to your rescue. Yeah. Enough is enough. They will not care. They don't mind. Nigerians, we are mean. You know what is mean? Deadly heart. You understand me? Nigeria can see a Nigerian dying, he will use leg to cross the Nigeria and walk past. But African countries, they are the, oh my God, they are very nice people. They are good people. You understand me? And we say we are Christians. Nigeria. Eh? Buhari, you are very wicked, sir. I use this opportunity to tell you direct. This is me, Mary Edos. You are very wicked. Before I will die, let me talk. Because if I'm dead, I cannot talk again. Mr. Buhari and all the governors and the senators in Nigeria, you people are bloodsuckers. We have seen all. Because people have been, you are sucking blood in Nigeria now. The innocent blood that you people, that are showing you people on Facebook will not do you anything. In Libya, you will just be laughing. You will call your friend. Do you see that person in Libya? The one that we have killed in Nigeria is more than that. Wàá gbẹ o. And you think you too, you will not die. You like, you use seven head to stay alive, 1 million head. You will still die. One, that is why I love my God so much. He's the King of Kings. He's the Alpha and Omega. When the time will come, you will die. No matter the head you will use to, you will give to native doctor for you to be alive. When the times come, you will die. See Mali, they carry big aeroplane. Yes, fuck Nigerian leaders, man. Because they are blood suckers. All of them, they are blood suckers. You are not ashamed of yourself. Sucking another blood to be rich. You mad? I prefer to eat my spaghetti here in Belgium to sleep. When I will finish to talk now, I will sleep. I prefer it. Nonsense and ingredients. Nigeria is even worse than Libya. Good afternoon, Mama. Yes, Linus, thank you. That is what I'm saying. Everybody is saying Libya, Libya, Libya. Me too, I want to cry out. We Nigerians, we need rescue. We need rescue in Nigeria. Ah, make dem come rescue us. Make Mali carry plane go, make e go carry our people for Nigeria. Make dem carry go Mali. Ah, what is Libya? We Nigerians, we are dying in Nigeria. Blood is flowing in Nigeria every day. What is this? What is this? After they will say Nigeria is too big. Nigeria, because the population is too much. As Nigeria big, na so our money take big. Make una shut up una mouth there. Una dey craze. Eh? Can you imagine? See big aeroplane wey dem carry go Ije Mali. I tire as I see that thing for Facebook. I tire, I say, Jesus. Dem just go rescue them. Dem just go say, "Ah, hello, we are here to rescue. We are from Mali. We are here to rescue our brother from Mali." Wow. It's like, oh my God. I was like, jeez. Yes. Yes, so. And Mr. Obaseki now, as we are talking, is in Italy. Mr. Obaseki, me, I'm asking you now, Mary Edos, your boys wey dem dey for Facebook. Hello, guys. Have you smoking Igbo this afternoon? Come. You don take Igbo. Because if you no take Igbo, you no go fit hear me o. You have to smoke Igbo, you have to high. Because if you no smoke Igbo, dem no fit pay una make una dey watch us wey dey talk for social media. You don smoke Igbo? Okay, you don smoke Igbo. Wetin your oga dey do for Italy? Ozuo. You no fit tell your oga say, "Oga, abeg, make una organize plane, make dem go carry our people come for Libya." First, make una first rescue them before una still kill them for Nigeria. You know me. Make una first rescue them, make the whole world see say una do. You know say so, you fit not give pikin food. You use the soup take rub him mouth. Make people for see say e don chop. Yes, just use shame carry them come Nigeria. When you go still carry us reach Nigeria, una fit still kill us, no problem. Nobody go see una. Because na so una don dey do us, dey come tele tele. Shameless leaders. What are you doing in Italy? You cannot talk o. Nobody, oh, I know nobody fit even answer me. Eh? Nobody fit answer me. You are in Italy. You fit get mic take fly to Italy. You don fit carry aeroplane. What? Yes o. Eh? You no fit carry aeroplane enter Libya. Make una go save our people. Una no fit carry aeroplane. The way Mali people do. See Mali, see aeroplane. See aeroplane. Yay! See aeroplane wey Mali carry go. Una dey see aeroplane? Wow! Hey, make dem carry this one go Nigeria. Make dem go carry our people for Nigeria too. Hey, hey, see children dey come down. See guys dey come down. Hey, oje, emanaya mie fa wuwu. People wey dem go carry come out inside death. Nobody go put like o. If na pastor dey preach, na dem go say, "Right on, sir." Dem go dey put like. Common pastor wey just say, "Repent, God say this," una be idiot. Me wey just come carry phone like this, I come dey show una wetin Mali people do. Una no fit put like. Una see say na im I dey talk say Nigerians are bad. Nigerians people are evil. Common like una no fit put for me. Common love una no fit put for me. Wetin una go call me? Who send am make e come dey talk all this kind thing? Una see say una death no go good. Nigeria people, the bad ones. Bright, wetin Edo State governor enter? Talk. Wetin be dog eat? Wetin you dey write wey I no dey understand? Come, write well. I dey see your writing. Darlington, thank you very much. See all the Malian good leaders. When I see Malian leaders, when I see them, dem get up. I say, "What a fuck." Dem say, "What a fuck?" Big aeroplane. Now dem go take carry all of them. Big aeroplane. Una go YouTube now, go dey curse me for there. Na that one dem dey see now. Mary Edo is a disgrace to Nigeria people. Una be idiot. Who come disgrace pass now? Eh? Ça va, tu vas bien ? Tu vas bien ? Tu as pu avoir des gens là-bas ? See as dem go carry their people. Make I show una where I like again. The time when dem dey come down, the time when dem dey come down for inside plane, me I dey show una, una dey jealous. E dey pain una, eh? Dem go dey vex now, dem say all these social media people, say we dey worry them. Una be goat. And for this thing, for Facebook, I no see any Nigeria people wey protest. I no see any Nigeria people wey protest say Libya, people are in Libya dying, you know. Na only French people I dey see wey dey protest. All the Nigerian people, wetin una dey do, blood suckers, to dey kill one another, na una know. To dey kill una sef, Nigerians, na una know. To dey say na me rich pass. See all these people, Francophone, French people wey una dey talk say dem no good, dem better pass us, Nigerian people. Dem, we be Nigerians, we are blood suckers. We dey like to dey see blood. I no know why. I no know why Nigerian people dey like to dey see blood. Una dey like blood. Why? Eh? Whether e good o, whether e bad o, these people, dem no mind, dem no care. Dem still carry plane, dem go carry dem. First, first, dem run. But Mr. Obaseki is in Italy. What are you doing in Italy, Mr. Obaseki? That is what I don't understand. And Buhari is there. All these big, big politicians, big, big, useless, big, big people. The African leadership for yours there in Nigeria. You did not look for a plane to go and carry these people. No, no, you did not go. Una no go. Una no go. Eh, only if una go, una go die, abi? Bad mind. Now make sometimes I go dey say make dem dey kidnap dem for Nigeria, make dem dey kill all these armed robber, make dem dey kill all of them. Because sometimes I go say no be their fault. As we don shout reach for social media, we don talk, we never hear say Nigeria, Buhari, president, leaders, dem carry aeroplane go Libya, go rescue our people. Never. They can never do a thing like that. They can never do a thing like that. Dem dey talk now. Dem dey interview dem. Dem dey, since una no dey hear French, some of una. Ça va, bonne arrivée. Merci. Est-ce que vous pouvez vous présenter ? C'est comme, je suis Djabi Mohamed. Djabi Mohamed, d'accord. Na this one I like to come dey watch live video. Passez votre, Bad people. Est-ce que vous avez payé quelque chose pour arriver ? Una no go fit help. As our Nigeria leaders be, na so we too, we still be, we bad. The same thing, Nigeria leader bad, we the citizen of Nigeria, we are also bad. Una think say I come pet una? Make una come, make I come pet una. I go post am, maybe dem go carry am go YouTube, make dem dey watch am there. African leaders, make una see una life. See Mali, dem carry plane go carry all those people for Libya. Dem vex. Where African leaders? Mr. Obaseki is in Italy. What are you doing in Italy? What are you doing in Italy? Mary Edos is asking you, what are you doing in Italy? There is fire on the mountain. On the mountain. On the mountain, you are in Italy. Doing what in Italy? Carry aeroplane, go and bring those people out there first. You are in Italy. Eh? You are in Italy. Doing what in Italy? Eh? Na Italy bomb dey first. War dey Libya first. Dem dey kill our Benin people, our Nigeria people for there. Make una go select una people comot as Malians go do. No, no, una just get bad, oh, bad heart, bad heart. Nigeria, bad heart. Oh God. Oh, see Mali o. See Mali. See Mali o. Oh. Big aeroplane. Now dem go take carry all of them. Big aeroplane. Una go YouTube now, go dey curse me for there. Na that one dem dey see now. Mary Edo is a disgrace to Nigeria people. Una be idiot. Who come disgrace pass now? Eh? Ça va, tu vas bien? Tu vas bien? Tu as pu avoir des gens là-bas? See as dem go carry their people. Make I show una where I like again. The time when dem dey come down, the time when dem dey come down for inside plane, me I dey show una, una dey jealous. E dey pain una, eh? Dem go dey vex now, dem say all these social media people, say we dey worry them. Una be goat. And for leaders, they cannot come. Our Nigerian leaders, they will not come to your rescue because they are cleaning us there in Nigeria. If you enter Nigeria, it's like you have entered a burial ground. What, yes, I talk this thing sef. Graveyard, Nigeria. If you just come down from Murtala Mohammed, it's like you enter graveyard. So there is not Nigeria. Libya is not better than Nigeria. You understand me? Libya is not better than, Nigeria is not better than Libya. I mean to say. Lai Lai, Favor, good afternoon. Nigeria is worse, it's even worse than Nigeria. Because they are killing our people in Libya. They are killing us in Nigeria. Blood is flowing every day. Innocent children are being kidnapped for rituals every day in Nigeria. What are we not talking? At the age of 17, na start to dey run comot for Nigeria. Na Cotonou I stay well well. I no dey see say dem use person do ritual. I still stay for Mali, I still stay for Burkina Faso. I no see all those things. I no see all those things for Mali, for Cotonou, for Togo. I don pass all those places. No, everywhere just free. But say Nigeria there, before you go waka, you go see person wey dem throw away, dem don cut the breast. So, my brothers and sisters in Libya, may your soul rest in peace, the one that is dead already, because don't expect the Nigerian leaders to bring aeroplane like the Malians have done. They will not do that because it's the same blood, human blood that they used to be there. You understand me? So it's not your blood that will give them anything. Your blood will not do anything to them. They will just be looking and be laughing because they have been killing in Nigeria there. They will not come to your rescue. Yeah. Enough is enough. They will not care. They don't mind. Nigerians, we are mean. You know what is mean? Deadly heart. You understand me? Nigeria can see a Nigerian dying, he will use leg to cross the Nigeria and walk past. But African countries, they are the, oh my God, they are very nice people. They are good people. You understand me? And we say we are Christians. Nigeria. Eh? Buhari, you are very wicked, sir. I use this opportunity to tell you direct. This is me, Mary Edos. You are very wicked. Before I will die, let me talk. Because if I'm dead, I cannot talk again. Mr. Buhari and all the governors and the senators in Nigeria, you people are bloodsuckers. They carry plane, go carry all those people for Libya. Dem vex. Where African leaders? Mr. Obaseki is in Italy. What are you doing in Italy? What are you doing in Italy? Mary Edos is asking you, what are you doing in Italy? There is fire on the mountain. On the mountain. On the mountain, you are in Italy. Doing what in Italy? Carry aeroplane, go and bring those people out there first. You are in Italy. Eh? You are in Italy. Doing what in Italy? Eh? Na Italy bomb dey first. War dey Libya first. Dem dey kill our Benin people, our Nigerian people for there. Make una go select una people comot as Libya, Malians go do. No, no, una just get bad, oh, bad heart. Bad heart. Nigeria, bad heart. Oh God. Oh, see Mali, oh. See Mali. See Mali, oh. Oh. Big aeroplane. Now dem go take carry all of them. Big aeroplane. Una go YouTube now, go dey curse me for there. Ehen, na that one dem dey see now. Mary Edo is a disgrace to Nigeria people. Una be idiot. Who come disgrace pass now? Eh? Ça va, tu vas bien ? Tu vas bien ? Tu as pu avoir des gens là-bas ? See as dem go carry their people. Make I show una where I like again. The time when dem dey come down, the time when dem dey come down for inside plane, me I dey show una, una dey jealous. E dey pain una, eh? Dem go dey vex now. Dem say all these social media people, say we dey worry them. Una be goat. And for this thing, for Facebook, I no see any Nigeria people wey protest. I no see any Nigeria people wey protest say Libya, people are in Libya dying, you know. Na only French people I dey see wey dey protest. All the Nigerian people, wetin una dey do, blood suckers, to dey kill one another, na una know. To dey kill una sef, Nigerians, na una know. To dey say na me rich pass. See all these people, Francophone, French people wey una dey talk say dem no good, dem better pass us, Nigerian people. Dem, we be Nigerians, we are blood suckers. We dey like to dey see blood. I no know why. I no know why Nigerian people dey like to dey see blood. Una dey like blood. Why? Eh? Whether e good o, whether e, yeah. Enough is enough for, they will not care. They don't mind. Nigerians, we are mean. You know what is mean? Deadly heart. You understand me? Nigeria can see a Nigerian dying, he will use leg to cross the Nigerian and walk past. But African countries, they are the, oh my God, they are very nice people. They are good people. You understand me? And we say we are Christians. Nigeria. Eh? Buhari, you are very wicked, sir. I use this opportunity to tell you direct, this is me, Mary Edos. You are very wicked. Before I will die, let me talk. Because if I'm dead, I cannot talk again. Mr. Buhari and all the governors and the senators in Nigeria, you people are blood suckers. We have seen all. Because you people have been, you are sucking blood in Nigeria now. The innocent blood that you people, that are showing you people on Facebook will not do you anything. In Libya, you will just be laughing. You will call your friend. Do you see that person in Libya? The one that we have killed in Nigeria is more than that. Wàá gbẹ o. And you think you too, you will not die. You like, you use seven head to stay alive, 1 million head. You will still die one. That is why I love my God so much. He's the King of Kings. He's the Alpha and Omega. When the time will come, you will die. No matter you will, the head you will use to, you will give to native doctor for you to be alive. When the times come, you will die. See Mali, they carry big aeroplane. Yes, fuck Nigerian leaders, man. Because they are blood suckers. All of them, they are blood suckers. You are not ashamed of yourself. Sucking another blood to be rich. You mad? I prefer to eat my spaghetti here in Belgium, to sleep as I, when I will finish to talk now, I will sleep. I prefer it. Nonsense and ingredients. Nigeria is even worse than Libya. Good afternoon, Mama. Yes, Linus, thank you. That is what I'm saying. Everybody is saying, Libya, Libya, Libya. Me too, I want to cry out. We Nigerians, we need rescue. We need rescue in Nigeria. Ah, make dem come rescue us. Make Mali carry plane go, make e go carry our people for Nigeria. Make dem carry go Mali. Ah, what is Libya? We Nigerians, we are dying in Nigeria. Blood is flowing in Nigeria every day. What is this? What is this? After they will say Nigeria is too big. Nigeria, because the population is too much. As Nigeria big, na so our money take big. Make una shut up una mouth there. Una dey craze. Eh? Ozuo. You no fit tell your oga say, "Oga, abeg, make una organize plane, make dem go carry our people come for Libya." First, make una first rescue them before una still kill them for Nigeria. You know me. Make una first rescue them, make the whole world see say una do. You know say so, you fit not give pikin food. You use the soup take rub him mouth. Make people for see say e don chop. Yes, just use shame carry them come Nigeria. When you go see carry us reach Nigeria, una fit still kill us, no problem. Nobody go see una because na so una don dey do us dey come tele tele. Shameless leaders. What are you doing in Italy? You cannot talk, oh. Nobody, oh, I know nobody fit even answer me. Eh? Nobody fit answer me. You are in Italy. You fit get mic, take flight to Italy. You don't fit carry aeroplane. What? Yes, oh. Eh? You no fit carry aeroplane enter Libya. Make una go save our people. Una no fit carry aeroplane. The way Mali people do. See Mali, see aeroplane. See aeroplane. Yay! See aeroplane wey Mali carry go. Una dey see aeroplane? Wow! Hey, make dem carry this one go Nigeria. Make dem go carry our people for Nigeria too. Hey, hey, see children dey come down. See guys dey come down. Hey, oje, emanaya mie fa wu wu. People wey dem go carry come out inside death. Nobody go put like, oh. If na pastor dey preach, na dem go say, "Right down, sir." Dem go dey put like. Common pastor wey just say, "Repent, God say this," una be idiot. Me wey just come carry phone like this, I come dey show una wetin Mali people do. Una no fit put like. Una see say na im I dey talk say Nigerians are bad. Nigerians people are evil. Common like una no fit put for me. Common love una no fit put for me. Wetin una go call me? Who send am make e come dey talk all this kind thing? Una see say una death no go good. Nigeria people, the bad ones. Bright, wetin Edo State governor enter? Talk. Wetin be dog eat? Wetin you dey write wey I no dey understand? Come, write well. I dey see your writing. Darlington, thank you very much. See all the Mali good.